Ta khe ang khe awaing yo mi, bo awaing yo khe ang kmari hala hing khe. Ro khe muida pho sa tongphi ou, hing khe chini awaing gura pho sa tongphi ou, hing khe suji pho sa tongphi ou khe, akhe toi sol sol khe gulai ye, hing khe nung tui khe chánai hing khe, tui rimai ou, tui kroi hing khe chini bai pho khe mai ou. Bo khe bodei khe yag khe, bodei khe ong nai awaing. Bo khe yakpaimo? Bo khe yakpai ye, bo khe yakpai toimo, bo yakpai toimo nai di hi. Ta tre keha karing phi nai ha. Nang pho nang khe, bodei khe yak chá mai ou. Bo khe awaing yagmo. Asuh no ai awaing yagmo haya khe comment ri di. Aini channel wo. Subscribe khe di. Tre pho nang kaham kaham mai songnai. Ang je maimo bano mo rao.